Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rara Raha. Saya dari kelas 10 TKJA. Di sini saya akan menceritakan tentang suku Kaili yang berasal dari Sulawesi Tengah. Suku Kaili adalah suku bangsa di Indonesia yang secara turun-temurun tersebar mendiami sebagian besar dari Provinsi Sulawesi Tengah, khususnya wilayah Kabupaten Donggala, Kabupaten Sigi, dan Kota Palu, dan juga di seluruh daerah di lembah antara Gunung Gawalise, Gunung Nokilalaki, Kulawi, dan Gunung Raranggonau. Suku ini juga menghuni wilayah pantai timur Sulawesi Tengah, meliputi Kabupaten Parigi, Moutong, Kabupaten Tojo Una-Una, dan Kabupaten Poso. Masyarakat suku Kaili mendiami kampung atau desa di Teluk Tomini, yaitu Tinombo, Moutong, Parigi, Sausu, Ampana, Tojo, dan Una-Una. Sedang di Kabupaten Poso mereka mendiami daerah Mapane, Uwekuli, dan pesisir pantai Poso. Untuk menyatakan orang Kaili disebut dalam bahasa Kaili dengan menggunakan awalan to, yaitu to Kaili. Ada beberapa pendapat yang mengemukakan etimologi dari kata Kaili. Salah satunya menyebutkan bahwa kata yang menjadi nama suku Kaili ini berasal dari nama pohon-pohon dan buah Kaili yang umumnya tumbuh di hutan-hutan di kawasan daerah ini, terutama di tepi Sungai Palu dan Teluk Palu. Pada zaman dulu, tepi pantai Teluk Palu letaknya menjorok 1,34 km dari letak pantai sekarang, yaitu di Kampung Bangga. Sebagai buktinya, di daerah Bobo sampai ke Bangga banyak ditemukan karang dan rerumputan pantai atau laut. Bahkan di sana ada sebuah sumur yang airnya pasang pada saat air di laut sedang pasang. Demikian juga akan surut pada saat air laut surut. Sebelum masuknya agama-agama ke tanah Kaili, termasuk Islam, masyarakat Kaili dikenal sebagai penganut animisme dan dinamisme. Namun, sebagian besar masyarakat mengenal dan mengetahui ciri-ciri khusus suku Kaili, seperti suku terasing, hidup nomaden, rumah di atas pohon, bertempat tinggal di pegunungan, dan hidup berkelompok, berdasarkan kelompok, keluarga, kekerabatan. Mata pencaharian utama masyarakat suku Kaili adalah bercocok tanam di sawah, di ladang, dan menanam kelapa. Di samping itu, masyarakat suku Kaili yang tinggal di dataran tinggi, mereka juga mengambil hasil bumi di hutan seperti rotan, damar, dan kemiri, dan beternak. Sedang, masyarakat suku Kaili yang di pesisir pantai, di samping bertani dan berkebun, mereka juga hidup sebagai nelayan dan berdagang antar pulau seperti ke Kalimantan. Makanan asli suku Kaili pada umumnya adalah nasi, karena sebagian besar tanah dataran di lembah Palu, Parigi, sampai ke Poso merupakan daerah persawahan. Kadang, pada musim paceklik, masyarakat menanam jagung, sehingga sering juga mereka memakan nasi dari beras jagung, campuran beras dan jagung giling. Alat pertanian suku Kaili diantaranya pajeko, bajak, salaga, sisir, pomanggi, cangkul, pandoli, linggis, taono, parang. Alat penangkap ikan diantaranya panambe, meka, rompo, jala, dan tagau. Sebagaimana suku lainnya di wilayah Persa dan Nusantara, suku Kaili juga mempunyai adat istiadat sebagai bagian kekayaan budaya di dalam kehidupan sosial. Memiliki hukum adat sebagai aturan dan norma yang harus dipatuhi serta mempunyai aturan sanksi dalam hukum adat. Penyelenggaraan upacara adat biasanya dilaksanakan pada saat pesta perkawinan, norano, noraigo, kesenian berpantun muda-mudi, pada upacara kematian, novaino, menuturkan kebaikan orang yang meninggal, pada upacara panen, nofunja, penyerahan sesaji kepada dewa, kesuburan, dan upacara penyembuhan penyakit, nobalia, memasukkan ruh untuk mengobati orang yang sakit pada masa sebelum masuknya agama Islam dan Kristen. Upacara-upacara adat seperti ini masih dilakukan dengan mantra-mantra yang mengandung animisme. Di daerah Kulawi masih ditemukan adanya pembuatan bahan pakaian yang diproses dari kulit kayu yang disebut katefu. Pakaian dari kulit kayu, katefu ini sebagian besar dipakai oleh para wanita dalam bentuk rok dan baju adat.
Hubungan kekerabatan masyarakat suku Kaili sangat tampak. Kerjasamanya pada kegiatan-kegiatan pesta adat, kematian, perkawinan, dan kegiatan bertani yang disebut Sintufu, kebersamaan atau gotong royong.